Is é mai go bhaidí de lugalasteach éonar le haid seirbhísí rialta sin éireann, le cúntas fíorithe béitún an ruachtan áil ar go leor seirbhísí airlína. Inniu, tá spáinimi dit conas de cúntas banúsach mai go bhaidí a iarú. Chuntasú bé cúntas banúsach mai go bhaidí, iver PSP, cuarta seirbhísí poiblí agus iver go hanéirithe wet. Mar bhfuil gach ceanndíobh seo agat féic le do thul ar leithní síana mai go bhaidí. Dús, teagaí mygovid.ie agus clicáil ar an ghnapa lugalasteach le mygovid. Tuair an sin thu chuig an scála an lugalasteach, áitir féidir le de heola riamhfuist agus de feasach le curasteach. Nuair bhéh siad curasteach agat, clicáil ar lugalasteach le mygovid. Nuair bhéh tú lugalta isteach, clicáil ar an ghnapa Fíorí de Chuntas sa chúine uachtarach ar dheist an leathnach. Curasteach diver PSP sa réimse tá ann agus clicáil ar an chéad céim eile chun leanúta rá. Inis bé de cárta seirbhísí poiblí agus diver go hanéirithe ag tastáwet. Nuair tá siad seo agat, clicáil ar an ghnapa tosaí ag bun an leithní. Don chéad céim eile, curasteach iver de cárta seirbhísí poiblí agus an dáta aige. Is féidirí seo áil ar de cárta seirbhísí poiblí. An sin clicáil ar an chéad céim eile chun leanúta rá. Curfar cód 6 idir ar SMS chuig an iver gohan a chuirtú ar fáil. Béirt é seo a chuirsteach sa réimse cód ar an scálan chun diver gohan a dhéimhnú. Chomórdas, tá do chuntas fíorithe inis. Tá sulúgainn go mbeadh tú taitneamh as na seirbhísí nua go léir tá ar fáilte. Gur mágad.